Ndikupatsani nonse abwenzi oonera mu dzina la Yesu Khristu. Takulandirani pano pa Kumudzi wa Yesu Television. Nthawi ino Mulungu atikondera watipatsa alendo amenewa. Baibulo limati musasiye kuchereza alendo pakuti ena adachereza angelo. Ndenu khupira kuti alendo amenewa akhala ngati ngelo kwa ife, kuti Mulungu agwiritsa ntchito mwapaderadera kuti atidyetse uthenga mu tsiku ili la lero. Ambuye akudalitseni nonse. Afotokoza kale zambiri tingopemphera. Ambuye wathu Yesu Khristu kamodzinso zikomo chifukwa cha nthawi yabwino imene mwatipatsa kuti timverenso kuchokera kwa inu. Palibe munthu odziwa kulankhula bwino kupatula kwa inu, kotero tikupemphera kutsika kwa Mzimu Woyera kungomenya mkatolo kwa ife. Pamene tapemphera ndi chikhulupiriro mungatiyankha mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, amen. Tingowerenga malemba mosataya nthawi ku Luka 12 verse 54 kulekeza 56. Akuti zizindikiro za nyengo yake. Koma iye ananenanso kwa makamu a anthu, pamene paliponse muona mtambo wokwera kumadzulo, pomwepo munena kuti ikudza mvula, ndipo itero. Ndipo pamene mphepo yakumwera iwomba, munena kuti kudzakhala kutenthatu, ndipo kuterodi. Onyenga inu, mudziwa kuzindikira nkhope yace ya dziko lapansi ndi ya nthambo, koma simudziwa bwanji kuzindikira nyengo ino. Ambuye akudalitseni. Palemba limene tawerengali tifuna tingotengapo phunziro limene silitengera nthawi yayitali, limene tikulitcha kusazindikira. Ngati pali vuto limene limakula pakati pa munthu, ndeni vuto losazindikira. Kusazindikira kumabwera chifukwa kuti sukudziwa chinthu choti uchite, umakhala mwachidule wangogwidya njakata, sukudziwanso kuti kozolowera nkhani nchani, nkhani kuti wewe suzindikira kumene lowera kapena kumene uchokera. Ndeno pamene tawerengapa Ambuye Yesu Khristu amanena kuti timangozindikira kuti mvula ikugwa tikaona mtambo, komano kuti tizindikire kunena kuti china chake chichitika pa nthawi yathu ino, pamene tiona zizindikiro zakutha kwa dziko sutionapo zimenezozo. Inu ndinu mboni ya chimenecho. Mukati mwaona mtambo kumwamba wakungana, mukangoti mwaona kumwamba kwadetsana, mumakhala chitsimikizo chonse chonena kuti ngati munanika vovala pabwalo mupite mukachotse. Ngani nchani? Ngani makauti mwazindikira kunena kuti nthawi iliyonse mmene mtambo wabwerera mwa njira iyi mvula ikhoza kugwa, ndeli zovala limene nanika pabwalo lija tinyowa, mawa kuntchito sinipita, mawa ku sukulu siningapite, kankuchalichi siningapite. Ndiye mumapita kukachotsa zovala chifukwa chani? Mwazindikira nyengo imene muli moyo kunena kuti nthawi iliyonse china chake chikhozochitika. Chimodzimodzinso mukagala kuti azimayi akagaya mphale, nde afuna akayanike ufa, amaona kaye kumwamba, akangoona kamphepo kachizindikira kuti kukhala chifundizi, amakabwereka mphasa kwa maneba, nukayazayaza pakapinga, nukaponyapo ufa wawo kuti ume bwinobwino, chifukwa chona kuti azindikira kuti dzuwa liwala bwinobwino ndithu mpaka na ufa wawo uwuma. Komano chodabwitsa chonena kuti anthu timakwanitsa mazindikira zinthu zakuthupi ngati izi, koma kuti tizindikire nthawi imene ifewo tikukhalamo zimativuta. Timakwanitsa kuzindikira neno limene linanenedwa kuti lichitika kalekale chifukwa lidakwaniritsidwa kale. Timazindikiranso chinthu chonena kuti chidzachitika mtsogolo chifukwa sichidachitike. Koma kuti tizindikire chinthu chimene ifewo tililimo panopa, chimene chocho chimativuta. Vuto nchani? Vuto nkusazindikira. Tiyeni tione Herode, iyeyo amawerenga ndithu malemba kunena kuti limodzi la masiku amene amakhalamo kumenera kudza munthu otchedwa Mesiya. Amazindikira zimene zizifo zidaneneredwa zaka zambirimbiri zapitazo nazinenera mbirimbiri. Ndiye tiona kuti litafika tsiku limene Ambuye Yesu Khristu adabwera pakati pawo, Herode sadazindikire
tsiku lake. Kotero adayima kutsogolo kwa Ambuye Yesu Khristu, nikuyamba mangofunsa zozizwa, nikuyamba mamutoza. Chifukwa chani? Herode adali mbuli pangani, samazindikira kuti chinthu chimene amachidikirira nthawi yonseyi chakwaniritsidwa, chafika. Vuto lidali kusazindikira. Neriona kuti kusazindikira kumene kuku kumachitika kamba ka chinthu chimodzi. Nchifukwa kuti anthu alibe vumbulutso. Malemba timawerenga ndithu, kumaona ndithu Baibulo likuti zakuti. Koma kuti tizindikire chimene lembo lufuna kuti tichitepo, silizindikira pang'ono pomwe. Tawuzidwa chochita chorifewo tichite mu nthawi yathu ino. Zinthu ruona kuti zuvula ndithu. Njala yabwera. Ambuye Yesu Khristu adanena kuti kudza kwake sikudzakhala kwa chilendo. Adaperekeratu zizindikiro zoti zachitika. Adanena kuti mudzamva nkhondo malo akuti ni akuti. Ino ndinu mboni. Nkhani ya Lachi idafika pokukondani. Nkhani Israeli idafika pokukondani. Mwinanso ena anu pomwe pano muonera nkhondo imene ichitika ku Palestina kamkuti. Nkhani chani? Nkhani yonena kuti mawu a Mulungu akwaniritsidwa. Koma kuti muzindikire kuti chimene chocho ni chizindikiro choti Ambuye Yesu Khristu pompano akudza kufuna zatenga mkwati bwake, zimenezo simusama. Chimene musama nchonena kuti kodi nkhondo iyi awina ndani, alimvida pambiri ndani. Osazindikira na kuti chimene chizindikiro cha kudza kwa Ambuye Yesu Khristu kwa iwe. Abwera afuna adzatenge ake osankhidwa awo. Koma kuti muzindikire chimene chocho zuvuta olompang'ono pomwe simuzindikira ata. Kani chani? Vumbulutso lusowa. Pamafuniko mapemphera kolimba kuti Ambuye Yesu Khristu nthawi zina zake zili patsako vumbulutso la mawu ake. Chifukwa mawu a Mulungu pena pake tikamango awerenga mwachimbulimbuli, nkophweka ulisocheretsa. Munthu osazindikira ni chimodzimodzi munthu ameneyo ni mbuli. Mwanjira ina munthu ameneyo chimodzimodzi munthu wopusa. Chifukwa kuti sadziwa chimene aluchita. Ndeni zija zonena kuti zili ngati mwana wa nzeru wakhala ni mbuli pa desiki limodzi olemba mayeso. Nde mbuli chifukwa sizindikira kuti funso ili ansa lake limafunika likayenda kuti amangomvetsera ku zimene wanzeruzi anene. Ndeka wanzeru yamuuza zabodza, kamuuza zolondola, kamunamiza, ka 2+2 amuzorasana 7, amangolemba ifoti yenu osazindikira, azilengera zimene azero olunena. Nzibweneza bwera masiku ano. Mawu Mulungu ifoti sulukana nawo pasi, chumakhala chidule kuti anthu olipusitse, ongoriuza zimene odapuzitsidwa. Chifukwa tirudzora anthu oli ndi degree yokudza Baibulo, tudzora anthu oli ndi degree yokudza mawu a Mulungu, ndiyatu mona ngati chilichonse chimene wakhozonena ncholondola. Ndiyatu mapezana kangoti chirani zakuti nthawi yomwe itachita, chirani zakuti nthawi yomwe itachita, chirani zakuti nthawi yomwe itachita. Ngani nchani? Ngani anakuti iweyo suzindikira chimene uchita. Funa kaulu zindikira nthawi inayo kumathomutsuta. Taonapo anthu azeru nkalaso omutsutsa mphunzitsi. Sosa maulimbuzitsa ali ndi degree. Mphunzitsi ngati anena kuti 3+3 anena kuti asala 8, wina mamika dzanja kuti sala zimene munenazo zabodza. 3+3 asala 6. Chifukwa munthu amene ozindikira. Koma wina amene saluzindikira akamuza kuti 3+3 asala 3 amavomera. Chifukwa chani? Yeyo saka nazo busy za sukulu amangokopera mankopera. Amene so saka busy ndi mawu a Mulungu amankopera zimene anthu okuluakulu otiuza. Chifukwa chani? Chifukwa ife osuluzindikira. Nde tikutakuona kunena kuti zizindikiro mene zikuonekera pompano Ambuye Yesu Khristu adza. Si nthawi isonena kuti tizima pa chimene wina wakakozoriuza, ni nthawi yonena kuti tiyime chimene Baibulo lunena. Tizindikire chimene malemba anena. Adati adza afuna adzatengeko mkwatibwi wake. Ndipo zizindikiro zoti iyeyo alubwera luziona. Mavuto amene abwerama, mene ndalama yavuliramo, mene zinthu zaduliramo, tisamaganize kuti zinthu zibwereramo. Ndoti Mulungu wake samene. Zinthu zingokwaniritsidwa fe kwanena kuti wina opusa iwala nazo Mulungu izizi. Chifukwa kuti azifuna zisamala zinthu zake zakuthupi, nkuiwala zoti kumwamba kuli Mulungu. Kani nchani? Munthu amene sozindikira.
chimene chimafunika nchonena kuti pamene tiona kuti zikuchitika tizindikire choti tichite ni chani, tipange chani nthawi yatha, tikalowa bwanji kumwamba. Kodi ulowa kumwamba nuimba nyimbo za Mulungu? Kodi nkuvera gospelo? Kodi nkupita charity? Kodi nkuvala bwino? Titani timene tizindikire. Ndekuti tizindikire zimenezozo, timene tizindikire mwa malemba, timene tizindikire motengera nimene baibulo lutiuzira, osati amene munthu atiuzira. Tikayika chidaliro chathu pa munthu tisokera mophweka. Koma ngati tingatenge chidaliro chathu ni kuzindikira kumene thandizo lathu limachokera kuti ni kwa Ambuye Yesu Khristu amene ali mawu a Mulungu, pamene kuyanjana naye bwino lomwe Mulungu. Koma tikangoti tizingomverapo zilizonse osapanga proof kapena osakaona malemba kuna kuti baibulo lili chani, pamene kusokera kukhala kwa chidule. Ndeti mene atizindikire kuti mene dziko lafikapo vuta apa tili nchitsimikizo na kuti zinthu suti zibweramo pa mtendere, tambasalale sufikaso. Chimene tichite ni chani, timene atizindikire chochita tsopano. Ndeuna analiponso amuna ena amene adalalikidwa uthenga ngati omwewo, samazindikira kuti iwowo adapachika Ambuye Yesu Khristu amene adali Mesiya wolonjezedwayo. Ndali dafika tsiku limene adamupachika Mesiya adauka kwa akufa, adauza ntchito ophunzira ake kuti akachite kuti chani, akalalikire uthenga wabwino kucholengedwa chonse, ndipo wina aliyense amene akakhulupirire uthengawo nubatizidwa, munthu ameneyo akapulumutsidwa. Marko 16 akukamba zimenezozo. Koma anthu sozindikira njira yotokhoza kupulumukira, omanena kuti ngati ine nangovomereza kuti nalandira Yesu kala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga napulumutsidwa. Koma tiuzane zoona, Yesu solandirira kumanja ngati soya. Ngani yolandira Yesu ni ngani ya mumtima, ni ngani ya chikhulupiriro. Ukhulupirira chani? Umakhulupirira mawu a Mulungu. Nde munthu sunganena kuti ine ndimakhulupirira baibulo kuti manenazo zoona, pamene zimene baibulo lunenazo inu muzitsutsa simuchira. Pamene mwene tili nokhulupirira pang'ono pomwe ifwa chani? Baibulo lidati chikhulupiriro chopanda ntchito nchakufa. Ngati iwe umakhulupirira mawu a Mulungu koma suchita zimene mawu a Mulungu anenazo, iweyo ndiwe wakufa, niwosazindikire we unkalapo. Amen. Nde idafika nthawi imene Petro nayenso adangodzozedwa ndi Mzimu Woyera nuyamolalikira kuti mudampachika Yesu anthu inu osazindikira inu. Munampachika chifukwa simmadutsa malemba, simazizindikira zizindikiro zona kuti kudza kwake kudzakhala kotani. Munampachika kufika pona kuti pano simudazindikirebe, nde kufikira lero mwazindikira kuti Yesu uja ni uja mudampachika pa mtandayo. Adawauza zambiri mbiri pamene paja Petro ni kulalikira za Ambuye Yesu Khristu. Mwalenge Machitidwe chapter 2. Kufika pona kuti uthenga anthu atauva udawalaswa mtima, nazindikira kuti aloperewera. Kodi mudazindikira kuti muloperewera zimene machitazo zolondola? Nanga Ambuye Yesu Khristu adabwera lero mukosafikira kuti pamene pomwe nasozindikira za moyo wanu nena kuti china chake chati chachitika lero koma mupite nkuriko. Ndandaona zindikira kuti nthawi idatha Ambuye Yesu Khristu adapachikidwa, adafunsa chochita. Adafunsa chochita kwa amuna a Mulungu achina Petro kuti achite chani. Nachina Petro adawauza chimene amayenera iwo achite molingana ndi mene Ambuye Yesu Khristu adawauzira pa Marko 16:16 kuti Yesu okhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Adawauza zimenezi. Ndadauza kuti lapani choyambirira mulape zimene machita zijonera zovula upanga zotani, upeza ndalama munjira yawo ipa, kumangoonera zinthu zona zosakhala bwino, vera zinthu zosakhala bwino, kulangula zosakhala bwino, kuchita zosakhala bwino, zonsezo lapani. Mukalapa mubatizidwe. Ndadachitchula dzina loti anthu abatizidwelemo. Adanena kuti mulape mubatizidwe mu dzina la Ambuye Yesu Khristu, kenako mulandira mphatso ya Mzimu Woyera. Munthu wopanda mphatso ya Mzimu Woyera kapena munthu wopanda Mzimu Woyera kumwamba sakapita. Fa Mulungu kumwamba afuna ko anthu amene ali chovala chamkwati. Nde inu lero mwapa uthenga, mwapa chimene muyenera kuchita, mufunika mulape mubatizidwe mu dzina la Ambuye Yesu Khristu.
kenako mukamalizindikira nthawi yanu, chifukwa nthawi ino sindayolalikana za madetso zokhazokha. Tayenera malalikirana choonadi choyenera kuchita, tayenera kuzindikitsana choonadi choyenera kuchita. Teni tilapena abale, teni tilapena alongo, tibatizidwe ngati sinabatizidwe mu dzina la Yesu Khristu. Kotero Mulungu ambotiwerengera kuti ndifana ake. Kotero tikhala ndozindikitsidwa. Pali zambiri zoti muve, koma muva bwanji ngati simunayivomereze njira yayi pachiyambi. Mmene namupangike maziko abwino kuti kwina konseko ziyende bwino. Ambuye akudalitseni. Teni tipemphere. Ambuye Yesu Khristu tikuti zikomo chifukwa nthawi yabwino imene mwatipatsa, pamene mwapereka phunziro loti kusazindikira, koma Ambuye chakukomerani kuti mutapereka mutu mwakatizindikiritsa choyenera kuchita kuti tikapulumuke, kuti mwanenetsa kuti palibe amene sabatizidwa ndi osakhulupirira akalowe kumwamba, koma ikhayo okhulupirira nabatizidwa ndi akalowe kumwamba. Kotero tikuthokoza ichi chifukwa mwachipereka ichi kwa ife mu dzina la Ambuye Yesu Khristu kupemphera. Amen.